Nagbuhon. Nga pila pa, may agin mo ni. Hindi pa nag-iuhog. Panulungan. Kamu, di mo manginom og tubig. Ako kay. Na. Iya, giwa o gigutom. Gigutom ko. Oy, mag-ihaw kitag manok ha. Iya, magmanok. Tol, mag-ihaw tag manok, tol. Ay, piso dia manok. Wala na kay tubig, moro na. Ay. Ay mo panginom ha. Ako waran eh. Wala na tubig si mami. Tuba-tuba lang tagay. Kanang tuba ba nga pure ba kanang puti. Mao ni siya. Kuya, mahabog ka ana. Mao ni tuba sa Timberland. Puti. Way tungog kay way kapalit. Kaya naglugit pa. Hoy, tungog. Pait man ning tuba. Nakalay ito ba nga ba? Pait oy. Kahit na tubig nila diri sa katian. Pait no? Pait. Kahit niya tam. Murag ka ng dumoy, pait. Oh, nanglugit sila, nanglugit. Sige, nanglugit mi guys. Unya dugay kay maglungag nga gutom naman. Grabe. Kana ma. Hinog na kayo, kana pang pauhaw. Oo, nga may tubig, pangabos.